Şöyle söyleyeyim. Öncelikle kısa bir şeyden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki bizim bir liderlik yarışmamız var. Bu liderlik yarışması aslında biraz da şöyle bir durum. Liderleri iyi yetiştirmek üzerine kurulu. Yani bir yarışma olarak ekip arkadaşlarınızla yarıştığınızı düşünmeyin. Kendinizle yarışıyorsunuz. Tabii ki bir rekabet var ama bence öncelik olarak kendimizi geliştirmek istememiz gerekiyor. Ve bu her gün yaptığımız görevlerin de aslında siz ne kadar geliştirdiğiniz zamanla anlıyorsunuz. Çünkü ne kadar ürün tanıtırsanız ürünler hakkında o kadar bilgi sahibi oluyorsunuz. Görevleri ne kadar yaparsanız işte daha hakim oluyorsunuz ve insanlara açıklamanız kolaylaşıyor. Şimdi haftalık görevlerimizden biri de hayat senaryosu yazmak. Günlük görevlerimiz neydi? İşte bir ürün tanıtmak, video izlemek vesaire. Bu haftanın görevlerinden bir hayat senaryosu yazıp bunu video çekip paylaşmaktı. Ben size hayat senaryosunu nasıl yazabilirim, işte nasıl yazarsam daha etkili olur. Onlardan bahsedeceğim ve kendi hayat senaryomdan bahsedeceğim. Geçen ayki yarışmada da hayat senaryomuzu okumuştum ve onlardan her ay hayat senaryosu yazıyorum. O maddelerden birkaçı gerçekleşti bu arada. Ondan da bahsedeceğim sizlere. Öncelikle ben genel bir rutinimden bahsedeyim. Ben sabahları uyandığım zaman genelde elimize telefonu alırız vesaire. Ben elime telefonu almadan önce bir süredir yaptığım bir rutin var. Bunu da sosyal medyada görmüşüm ve bence işe yarıyor. Ben diyorum ki her zaman bunu hayat senaryomusu sayfama da yazıyorum. Şöyle göstereyim. Ne kadar görünecek bilmiyorum ama şöyle üst kısmına yazıyorum buraya. Buraya yazdım ki e, her gün uyanırken tabii ki bugün olarak başlıyorum ama hayat senaryomu yazarken diyorum ki bu ay bana gelecek olan tüm güzellikleri ve sürprizleri kabul ediyorum ve bu güzellikleri hak ediyorum. Ben her zaman iyi şeyleri çekerim diyerek böyle bir güzelleme yapıyorum. Daha sonra şöyle düşünün. Hayat senaryosunu yazarken sizin evet isteklerinizi yazıyorsunuz ama isteklerinizi gerçekleşmiş olarak yazmanız gerekiyor. Yani ben işte bir ev almak istiyorum, bir araba almak istiyorum ya da detay verin. Ben bir işte BMW almak istiyorum gibi değil de ben bir BMW aldım ya da işte dubleks bir ev aldım, bahçeli bir ev aldım. Yani bunu gerçekleşmiş olarak yazın. En kötü ihtimalle şu anda alıyorum, yapıyorum gibi yazın. Şimdi birazdan örneklerini anlatacağım size. Burada 7 tane ana maddeye indiriyorum. Bakın burada hayat senaryosu kitabım var. Nasıl göstereceğim bilmiyorum size ama bir saniye ışık açık geliyorum. Belki daha iyi olur. Burada hayat senaryosu gösteremiyorum arkadaşlar. Kitabımız var. Hayat senaryosu kitabımızda Hayat Çarkı diye bir bölüm var. Bir dakika. Ben bunu yapacağım. Ben şu an inat ettim. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Siz gösterdiğimi farz ettim. Bir kısmı görünüyor. Hayat çarkına 7 maddeden oluşan bir şey yazıyoruz. Onlar nedir? İstediğiniz ana başlığı atabilirsiniz. Bu tamamen sizin hedeflerinize ve hayallerinize bağlı. Ben neler attım? Mesela aile, bağış, seyahat, ev, sağlık, iş, düzen ve hobi yazdım. Çünkü benim şu anki önceliklerim arasında bunlar var. Bunlar tabii herkes için değişebilir. Şimdi öncelikle aile konusunda geçen ay yazdığımda demiştim ki ben işte köpeklerim bu aralar çok sağlık problemi yaşadı. Ben o yüzden köpeklerimin sağlıklı olmasını istiyorum. Masraflarını falan rahatça karşılayabilmek istiyorum demiştim. Peki bu ay ne yazıyorum? Bundan gerçekleşenler oldu. Mesela köpeğimi kısırlaştırdım ve şu anda gayet sağlıklı. Bu ayki hayalimde de aile konusunda köpeklerimin ikisi de çok sağlıklı. Küçük köpeğimin evdeki eğitimini tamamladım. Tuvalet eğitimini verdim. Artık evde tek başına da kalabiliyor. Bunlar tabii ki benim isteklerim, hayallerim ama ben bunları gerçekleşmiş gibi yazıyorum ki gerçek olsunlar diye. Çünkü bir şeye ne kadar inanırsanız, onu yaptığınızı ne kadar düşünürseniz o kadar gerçek olur. Yani şöyle kendi, tam böyle görünüyor. Bakın böyle kitabımız. İlk defa görenler için bunu Atomi uygulamasından satın alabiliyorsunuz. Daha sonra bağış kısmına geliyorum. Bağış kısmına yazıyorum ki sokak hayvanlarına her ay düzenli mama ve tedavi bağışı yaptım. Kız çocuklarının eğitimi için ihtiyaç olan
okumak için ihtiyaç olan ürünleriyle bağış yaptım yazdım. Bunları tabii ki her zaman yapamıyorum ama bunu yaptım ve yapıyorum olarak yazıyorum ki bu gerçekleşsin. Daha sonra seyahat bölümüne gelecek olursak, seyahat bölümünde güncellemeler yaptım. Aralık 2026'da Sırbistan'a gittim ve yeni yıla orada girdim. Daha Aralık 2026'ya gelmedik. Oradan anlayın nasıl düşünerek yazdığımı. Sharon Master gezisinin ödülünü kazandım ve bu ödülde getirdikleri ülkeyi dolaştım. Bu da tabii ki Aralık'tan sonra olacak. Nisan 2027'de Japonya ve Kore turu yaptım olarak yazdım. Daha sonra sağlık konusunda şöyle bir güncelleme yapayım size. Bundan birkaç ay önceki hayat senaryoma demiştim ki ben en az 10 kilo vermek istiyorum demiştim. Şu anki güncellememde şöyle bir şey söyleyeyim size. 12 kilo verdim gerçekten. 8 kilo daha verme sürecindeyim. Her gün düzenli pilates ve yoga yapıyorum. Takviye gıdalarımı ihmal etmiyorum. Bu da benim sağlık konusunda yaptığım ve devam ettirmek istediğim bir düzen. Ev konusuna gelecek olursak, bir önceki hayat senaryosuna, bir ay önceki hayat senaryosuna yazmıştım ki işte bütçeme uygun bir ev tutmak istiyorum yazmıştım bu sefer. Peki ben ne yaptım bu sefer? Bütçeme uygun güzel bir muhitte 2 artı bir sıfır bir ev tuttum. Gerçekten de tuttum birkaç gün önce. Evimin eksiklerini yavaş yavaş tamamlıyorum. En az bir sene bu evdeyim, mutlu ve huzurlu bir şekilde olarak not düştüm. Daha sonra hobi konusunda her ay kendime bir Lego hediye alıyorum. El işleri hobimi kazanca dönüştürüyorum. Ek gelir sağlıyorum olarak yazdım. Düzen konusunda her gün sabah 7'de kalkıyorum. Köpeklerimi gezdirip sporumu yapıyorum. Atomide yapmam gereken işleri yapıyorum. Bu düzen konusu benim için çok önemli. Çünkü hayatımı düzene sokmam gerekiyor. Evden çalışmak biraz aslında insanı tembelleştiriyor diyebilirim. Neyi ne zaman istersen o zaman yapıyorsun ama öyle olmaması gerekiyor. Ben de bunu sağlamaya çalışıyorum ve bir süredir bu düzeni devam ettiriyorum. O yüzden bunu da hani yaptım gibi değil de yapıyorum olarak söylüyorum ki bu devam etsin. Daha sonra iş konusuna gelecek olursak Atomi ile ilgilendiren kısım, şu anda güncelde bir promosyonumuz var. Antalya promosyonu. Onun için çalışıyorum. Önümüzdeki 8 dönem içinde 4 kez Sales Master tekrarı yaptım olarak yazdım. Aralık Alihan'ın ayında, şeyleri de çekildi değil mi? 2026 Aralık ayında Sharon Rose Master unvanını kazandım. Aralık 2026'da daha gelmedik ama ben Sharon Rose Master unvanını kazandım. Aynı zamanda 2026 yılı bitmeden Autosales Master oldum olarak yazdım. Bunları her zaman siz de yaptım, işte yapıyorum olarak yazarsanız gerçekleşir. Bakın size örnek de verdim birkaç maddeden güncellediğim gerçekleşen. Bunlar her ay düzenli olarak hayat senaryosu yazıp hedeflerini belirleyip o hedefler için çalışmanızı sağlıyor. O yüzden hayat senaryosu yazmak çok önemli. Şimdi bu sefer Miye Hanım'a iş sunumu için devrediyorum. Miye. Lütfen mikrofonlarımızı kapalı tutalım. 안녕하세요. 오늘 강의를 맡은 다이아몬드 마스터 미애입니다. 애터미 마케팅 플랜에 대해 자세히 알아볼게요. 집중해서 들어주세요. Merhaba. Bugünkü sunumu yapacak olan Diamond Master Mihye benim. Atomi pazarlama planını ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Lütfen dikkatle dinleyin. Ekranımı paylaşarak başlayacağım. 보통 우리 이런 생각 자주 하시죠? 싸면 비지떡이다. 혹은 좋은 건 무조건 비싸다. 사실 틀린 말은 아닙니다. 명품 가방이나 백화점, 화장품을 떠올려 보면 품질만큼 가격도 만만치 않으니까요. Genellikle hepimiz sık sık şöyle düşünürüz, değil mi? Ucuzsa kalitesizdir. Ya da kaliteli olan mutlaka pahalıdır. Aslında bu düşünceler tamamen yanlış değildir. Lüks çantaları veya büyük mağazalarda satılan kozmetik ürünlerini düşündüğümüzde kaliteleri kadar fiyat etiketlerinde oldukça yüksek olduğunu görürüz. 하지만 애터미는 시작부터 이 당연한 공식을 깨기로 마음먹었습니다. 바로 품질은 누구도 따라올 수 없는 절대 품질로 만들고 가격은 누구도 흉내낼 수 없는 절대 가격으로 맞추자는 전략입니다. Ancak Atomy en başından beri bu alışılmış kuralı değiştirmeye karar verdi. Kaliteyi hiç kimsenin ulaşamayacağı mutlak kalite seviyesinde üretmek
Fiyatı ise hiç kimsenin taklit edemeyeceği mutlak fiyat seviyesinde belirlemek. Atomi'nin stratejisi budur. 화장품 살 때 받는 공짜 샘플들, 사실은 우리가 사는 본품 가격에 다 포함되어 있는 거 아시죠? Kozmetik ürünleri satın alırken verilen ücretsiz numunelerin aslında satın aldığımız ürünün fiyatına dahil olduğunu biliyor musunuz? 애터미는 그 거품을 빼려고 샘플을 아예 없앴습니다. 대신 그 비용으로 제품 품질을 높이고 가격을 확 낮춘 거죠. Atomy bu gereksiz maliyetleri ortadan kaldırmak için numune uygulamasını tamamen kaldırdı. Bunun yerine bu bütçeyi ürün kalitesini yükseltmek ve fiyatları önemli ölçüde düşürmek için kullandı. 샘플도 없는데 놀랍게도 100명이 사가면 한 명도 반품을 안 할 만큼 반품률이 전 세계에서 가장 낮습니다. 일단 써보면 무조건 만족할 거라는 애터미의 엄청난 자신감입니다. Numune olmamasına rağmen şaşırtıcı bir şekilde 100 kişi ürünü satın aldığında bir kişi bile iade etmeyecek kadar iade oranı dünya genelinde çok düşüktür. Bu Atomy'nin bir kez kullandığınızda mutlaka memnun kalacaksınız diyebilecek kadar ürünlerine duyduğu büyük güvendir. 박한길 회장님은 이렇게 말씀하십니다. 애터미는 네트워크 마케팅 역사를 새로 쓰는 기업이다라고요. 애터미가 경쟁하는 대상은 단순한 네트워크 마케팅 회사들이 아닙니다. 단순한 제품 판매가 아니라 글로벌 유통을 통합하는 플랫폼을 만들겠다는 전략입니다. Atomy Yönetim Kurulu Başkanı Park Han-gil şöyle diyor. Atomy, network marketing tarihini yeniden yazan bir şirkettir. Atomy'nin rakipleri yalnızca diğer network marketing şirketleri değildir. Stratejisi sadece ürün satmak değil, küresel dağıtımı tek çatı altında birleştiren bir platform oluşturmaktır. 애터미는 한국을 넘어 전 세계로 성장하고 있는 글로벌 기업입니다. 현재 27개국의 범위를 운영하고 있고 115개국의 회원가입이 가능합니다. 글로벌 매출도 약 757억 리라를 달하는 앞으로도 계속 성장하고 있습니다. Atomy, Kore'nin ötesine geçerek dünya çapında büyüyen global bir şirkettir. Şu anda 27 ülkede faaliyet gösteren şirketleri bulunmaktadır ve 115 ülkeden üyelik kaydı yapılabilmektedir. Global satış hacmi yaklaşık 757 milyar liraya ulaşmıştır ve büyümeye devam etmektedir. 애터미는 단순한 성장하는 회사가 아닙니다. 세계 네트워크 마케팅 기업 순위의 탑 10에 이름을 올린 기업입니다. Atomy yalnızca büyüyen bir şirket değildir. Dünya Network Marketing şirketleri sıralamasında top 10'a giren bir şirkettir. 아메이, 허벌라이프, 뉴스킨과 같은 세계적인 기업들과 어깨를 나란히 하고 있다는 의미입니다. 이제 애터미는 후발주자가 아니라 세계가 인정하는 글로벌 기업으로 성장하고 있습니다. Amway, Herbalife ve Nu Skin gibi dünya çapındaki şirketlerle aynı seviyede olduğu anlamına gelir. Atomy artık sektöre sonradan katılan bir şirket değil, dünya tarafından tanınan global bir şirket olarak büyümektedir. 이렇게 대단한 회사 애터미에서 어떻게 돈을 벌 수 있을까 궁금하실 수 있는데요. 제일 먼저 내가 트렌디올, 미그로스 마트에서 사용하던 생필품을 애터미 마트로 바꾸는 것입니다. Böylesine büyük bir şirket olan Atomy'de nasıl para kazanabiliriz? Bunu merak ediyor olabilirsiniz. İlk olarak Trendyol'dan ve Migros'tan satın aldığım günlük ihtiyaç ürünlerini Atomy Market'ten almaya başlıyorum. 애터미 회원은 크게 두 가지로 나눌 수 있습니다. 첫 번째는 소비자 회원입니다. 나 혼자 애터미 제품을 사용한다면 좋은 제품을 합리적인 가격에 사용하는 소비자 회원입니다. Atomy üyeleri genel olarak iki gruba ayrılır. Birincisi tüketici üyedir. Atomy ürünlerini yalnızca kendim kullanıyorsam, kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla kullanan bir tüketici üyeyim.
하지만 내가 애터미를 주변 사람들에게 소개하고 함께 제품을 사용하게 된다면 이야기가 달라집니다. 함께 사용하는 사람들의 소비가 쌓이면서 수당을 받을 수 있는 기업과 회원이 됩니다. Ancak Atomi'yi çevremdeki insanlara tanıtır ve ürünleri birlikte kullanmaya başlarsak durum değişir. Birlikte kullanan kişilerin tüketimleri biriktikçe prim kazanabilen bir girişimci üye olurum. 즉, 제품은 똑같이 사용하지만 혼자 사용하면 소비자, 함께 하면 기업가가 되는 것입니다. 이것이 애터미 사업의 가장 큰 차이입니다. Yani aynı ürünleri kullanıyoruz. Tek başımıza kullanırsak tüketici, birlikte kullanırsak girişimci oluruz. Atomi işinin en büyük farkı budur. 애터미 사업의 특징에 대해 알아볼 건데요. 첫째, 두 개의 라인으로 운영되는 바이러리 시스템입니다. 왼쪽과 오른쪽 조직이 함께 성장할수록 수당도 기회도 커지게 됩니다. Atomi işinin özelliklerine bakalım. Birincisi, iki koldan oluşan binary sistemdir. Sol ve sağ organizasyon birlikte büyüdükçe prim kazanma fırsatı da artar. 두 번째는 별도의 비용 부담이 없다는 것입니다. 회원 가입비, 참여비, 월 유지비도 없고 추천 수당 중심 구조도 아닙니다. İkincisi, herhangi bir ek maliyet yoktur. Üyelik ücreti, katılım ücreti ve aylık bakım ücreti yoktur. Ayrıca sistem, yalnızca üye tavsiye ederek prim kazanma üzerine kurulmamıştır. 세 번째는 실적이 소멸되지 않고 누적이 된다는 것입니다. 약한 라인이 30만 PV에 도달할 때까지 계속 쌓이기 때문에 꾸준히 사업을 이어갈 수 있습니다. Üçüncüsü, biriken performans silinmez ve devretmeye devam eder. Zayıf kol 300 bin PV'ye ulaşıncaya kadar PV'ler birikmeye devam ettiği için işi istikrarlı bir şekilde sürdürebilirsiniz. 또한 무한 단계와 무한 누적입니다. 조직은 국가와 지역에 상관없이 계속 연결될 수 있고 실적도 아래로 조직에서 발생하면 함께 인정이 됩니다. Ayrıca sınırsız derinlik ve sınırsız birikim sistemi vardır. Organizasyon, ülke ve bölge fark etmeksizin büyümeye ve birbirine bağlanmaya devam edebilir. Alt organizasyonlarda oluşan performans da sizin organizasyon performansınıza dahil edilir. 네 번째는 글로벌 원 마켓입니다. 한국, 일본, 대만, 캐나다, 미국, 싱가포르 등의 여러 나라의 회원이 하나의 글로벌 조직으로 연결이 될 수 있다는 것입니다. Dördüncüsü, Global One Market sistemidir. Kore, Japonya, Tayvan, Kanada, Amerika, Singapur, Hong Kong, Kamboçya ve Tayland gibi birçok ülkedeki üyeler tek bir global organizasyon altında birbirine bağlanabilir. 다섯 번째는 수당의 상한선입니다. 좌우 조직에서 실적이 발생하면 기준에 따라 수당이 계산이 되면서 그림처럼 양쪽 조직의 성장에 따라 수익이 만들어지는 것입니다. Beşincisi, prim üst sınırıdır. Sol ve sağ organizasyonda performans oluştuğunda primler belirlenen kriterlere göre hesaplanır. Görselde olduğu gibi her iki organizasyonun büyümesine bağlı olarak gelir oluşur. PV에 대해서 알아보겠습니다. PV는 제품을 구매할 때 제품마다 부여되는 포인트로 회원의 수당 계산의 기준이 되는 것입니다. PV'nin ne olduğunu inceleyelim. PV, bir ürün satın alındığında her ürüne verilen puandır ve üyelerin prim hesaplamasında temel ölçüt olarak kullanılır. 제품마다 가격과 PV가 다르고 구매한 PV는 개인과 조직에 누적됩니다. 제품 구매 실적을 숫자로 표시한 포인트이자 애터미 수당 계산의 기준이 되는 것입니다. Her ürünün fiyatı ve PV değeri farklıdır. Satın alınan PV'ler hem kişisel performansa hem de organizasyon performansına eklenir. PV, ürün satın alma performansını sayısal olarak gösteren bir puandır ve Atomi primlerinin hesaplanmasında temel alınır. 수당에 대해 알아볼게요. 수당의 종류에는 네 가지가 있습니다. 후원 수당, 직급 수당, 승급 프로모션, 교육 수당이 있습니다.
교육수당은 센터를 운영할 때 받는 수당으로 오늘은 1번에서 3번만 보도록 ha겠습니다. Şimdi primleri inceleyelim. 4 çeşit prim vardır. Sponsor primi, unvan primi, terfi promosyonu, eğitim primi. Eğitim primi merkez işletildiğinde alınan bir primdir. Bu nedenle bugün yalnızca 1'den 3'e kadar olan primleri inceleyeceğiz. 애터미는 전체 매출의 35%를 회원들에게 커미션으로 분배합니다. Atomy, toplam satışlarının %35'ini üyelere komisyon olarak dağıtır. 이 안에는 일반 커미션, 마스터 보너스, 프로모션, 교육센터 지원금이 모두 포함되어 있죠. 회원들이 받는 모든 커미션은 PV를 70%를 기준으로 계산이 됩니다. Buna genel komisyon, master bonus, promosyonlar ve eğitim merkezi destek ödemeleri dahildir. Üyelerin aldığı tüm komisyonlar, PV'nin %70'i esas alınarak hesaplanır. Toplam komisyon miktarı şirket satışlarının %35'ini aşarsa sistem otomatik olarak ayarlama yapar. 일반 수당은 전체 판매 PV의 44%를 자격 회원에게 매주 차등 지급을 하는 방식입니다. 내가 회원이 될 때는 1만 PV를 유지하면 5점의 점수를 줍니다. Genel prim, toplam satış PV'sinin %44'ünün hak kazanan üyelere her hafta puanlarına göre farklı oranlarda dağıtılmasıdır. Üye olarak 10.000 PV'yi koruduğumda bana 5 puan verilir. 내가 30만 PV가 누적이 되어 에이전트가 되었을 때는 15점을 줍니다. 이렇게 점수별로 수당이 달라집니다. 300.000 PV biriktirerek ajent olduğumda 15 puan verilir. Bu şekilde alınan prim puana göre değişir. 먼저 나의 등급은 회원, 에이전트, 특약점, 대리점, 총판이 있습니다. 이것은 나의 수당과 직급을 인정받기 위한 자격 조건이 됩니다. 회원인 경우 1만 PV 누적이 되어야 하위 매출이 누적이 됩니다. Öncelikle benim seviyelerim şunlardır. Üye, agent, özel bayi, bayi ve genel distribütör. Bunlar prim ve unvan kazanabilmek için gereken yeterlilik şartlarıdır. Üye seviyesinde sol ve sağ alt organizasyon satışlarının birikmeye başlaması için 10.000 PV biriktirilmesi gerekir. 일반 수당은 매주 수요일부터 다음 주 화요일까지 실적을 기준으로 계산을 하게 됩니다. 확정된 수당은 3주 후에 화요일에 지급이 됩니다. Genel prim her hafta çarşamba gününden bir sonraki salı gününe kadar oluşan performansa göre hesaplanır. Toplam satış PV'sinin %44'ü hak kazanan üyelere belirlenen oranlara göre dağıtılır. Kesinleşen prim ise 3 hafta sonraki salı günü ödenir. 예전에는 아래 조직에서만 왼쪽 30만 PV, 오른쪽 30만, 즉 30만 PV가 맞아야 1250리라가 수당으로 책정이 되었습니다. Eskiden yalnızca alt organizasyonda sol kolda 300 PV, sağ kolda 300 PV olması gerekiyordu. Yani 300-300 dengesi sağlandığında 1250 TL prim alınabiliyordu. 그런데 이제는 내가 직접 산 PV도 실적으로 인정이 됩니다. 내 쇼핑 PV와 팀 PV를 합쳐서 30만이 되면 그때마다 1250리라를 받게 됩니다. Ancak artık kendi satın aldığınız ürünlerden oluşan PV de performansa dahil edilir. Kendi alışveriş PV'niz ile takım PV'si birlikte hesaplanarak 300-300 dengesi sağlandığında her seferinde 1250 TL bonus ödenir. 이제는 소비만 해도 보너스를 만들기 쉬워졌습니다. 여기서 기업가 회원이어야 수당을 받을 수 있는 점을 참고해 주세요. Artık yalnızca tüketim yaparak bile bonus oluşturmak çok daha kolay hale gelmiştir. Ancak prim alabilmek için girişimci üye olmanız gerektiğini lütfen unutmayın. 애터미는 PV가 사라지지 않는 게 큰 장점입니다.
9일, 10일에는 양쪽 PV가 아직 30만이 넘지 않아서 수당은 발생하지 않았지만 그 PV가 없어지지 않고 누적이 됩니다. Atomi'nin en büyük avantajı PV'lerin silinmemesidir. 9 ve 10'unda her iki taraftaki PV henüz 300 bini geçmediği için prim oluşmadı. Ancak bu PV'ler kaybolmaz ve birikmeye devam eder. 그래서 11일에 좌우 각각 30만 PV가 넘어서 수당이 발생하고 지급이 되는 것입니다. Bu nedenle 11'inde sol ve sağ kolların her biri 300 bin PV'yi geçtiğinde prim oluşur ve ödenir. 애터미는 내가 열심히 쌓아놓은 노력을 절대 버리지 않습니다. 하나하나 쌓이다 보면 결국 그 보상이 반드시 돌아오게 됩니다. Atomi, emek vererek biriktirdiğim hiçbir çalışmayı asla boşa çıkarmaz. Her şey adım adım biriktikçe sonunda karşılığını mutlaka alırsınız. 애터미는 좌우 조직의 PV가 쌓일수록 수당도 커집니다. 처음엔 좌우 30만 PV 약 1200 리라 정도였지만 이게 쌓이고 커지면서 하루 수당이 2만 5천 리라, 한 달에 67만 리라도 받을 수 있습니다. Atomi'de sol ve sağ organizasyonun PV'si biriktikçe alınan prim de artar. Başlangıçta sol ve sağda 300 bin PV ile yaklaşık 1291 lira alınır. PV miktarı büyüdükçe günlük prim 25 bin liraya, aylık kazanç ise 670 bin liraya kadar çıkabilir. 애터미 마스터 보너스 과연 누가 가장 많이 받을까요? 당연히 가장 높은 직급이겠지라고 생각하기 쉽습니다. 하지만 정답은 이제 막 세일즈 마스터가 된 사람입니다. Atomi Master bonusunu sizce en fazla kim alır? Tabii ki en yüksek unvana sahip kişi alır diye düşünmek kolaydır. Ancak doğru cevap henüz yeni Sales Master olmuş kişidir. 전체 보너스의 50%를 새롭게 승급한 세일즈 마스터들이 먼저 나눠갔기 때문입니다. 반대로 직급이 올라갈수록 비율은 점점 줄어듭니다. Çünkü toplam bonusun %50'si yeni terfi eden Sales Master'lar arasında öncelikli olarak paylaştırılır. Buna karşılık unvan yükseldikçe alınan pay oranı giderek azalır. 애터미는 이미 높은 곳에 있는 사람보다 처음 한 단계 올라선 사람에게 가장 큰 박수와 보상을 주는 구조입니다. 그래서 세일즈 마스터는 단순한 첫 직급이 아닙니다. 가장 큰 보너스 기회가 열리는 첫 번째 문입니다. Atomi zaten yüksek bir konumda olanlardan çok ilk basamağa yeni çıkan kişilere en büyük alkışı ve ödülü veren bir sisteme sahiptir. Bu yüzden Sales Master yalnızca ilk unvan değildir. En büyük bonus fırsatının kapısını açan ilk adımdır. 세미세일즈라는 특별 프로모션이 있습니다. 왼쪽과 오른쪽 조직이 각각 150만 PV를 달성하면 세미세일즈로 인정이 됩니다. 이 조건을 한 달에 2번 달성할 경우 예상 보너스는 약 2만 1천 리라가입니다. Semi Sales adı verilen özel bir promosyon bulunmaktadır. Sol ve sağ organizasyonların her biri 1,5 milyon PV'ye ulaştığında Semi Sales olarak kabul edilir. Bu şart bir ay içinde 2 kez tamamlandığında tahmini bonus yaklaşık 20.387 TL'dir. Ancak gerçek ödeme tutarı her ay değişebilir. 오토 세일즈 마스터가 되기 위해서는 매월 1일부터 15일까지, 그리고 16일에서 말일까지 좌우 라인에 각각 250만 PV를 달성해야 합니다. 각 기간마다 약 2만 2천 리라, 한 달에 총 4만 4천 리라의 커미션을 받을 수 있습니다. 이 실적을 6개월 연속으로 매월 최소 1회씩 6회를 달성하면 오토 세일즈 마스터 자격을 얻게 됩니다. Auto Sales Master olabilmek için her ayın 1'i ile 15'i arasında ve 16'sından ayın sonuna kadar sol ve sağ kolların her birinde 2,5 milyon PV tamamlanmalıdır. Her dönemde yaklaşık 22.104 TL, bir ayda toplam yaklaşık 44.208 TL komisyon alınabilir. Bu performans 6 ay boyunca her ay en az bir kez olmak üzere
toplam 6 kez tamamlandığında Auto Sales Master unvanına hak kazanılır. 애터미는 7개의 직급이 있습니다. 세일즈 마스터에서 임페리얼 마스터까지 하나씩 살펴보도록 할게요. 세일즈 마스터는 좌우 각각 250만 PV를 달성하면 약 13,000리라가 됩니다. Atomi'de 7 farklı unvan bulunmaktadır. Sales Master'dan Imperial Master'a kadar bu unvanları tek tek inceleyelim. Sales Master olmak için sol ve sağ kolların her birinde 2,5 milyon PV tamamlanmalıdır. Yaklaşık 13 bin lira bonus alınır. 애터미는 직급이 올라갈수록 현금 보상뿐 아니라 다양한 프로모션 혜택도 함께 제공합니다. 세일즈 마스터와 다이아몬드 마스터는 직급에 따른 최대 수당을 받을 수 있고, 샤론 로즈 마스터부터는 2인 해외여행 혜택이 추가됩니다. 스타 마스터는 4인 해외여행, 로얄 마스터부터는 해외여행과 함께 신용카드 한도와 차량이 제공됩니다. 크라운 마스터는 고급 차량 혜택이 추가되고, 임페리얼 마스터는 기사 포함 고급 차량과 개인 비서가 있는 사무실까지 지원됩니다. Atomi'de unvan yükseldikçe yalnızca nakit ödüller değil, çeşitli promosyon avantajları da sunulur. Sales Master ve Diamond Master unvanlarına göre en yüksek primleri alabilir. Sharon Rose Master'dan itibaren 2 kişilik yurt dışı seyahati ödülü eklenir. Star Master seviyesinde 4 kişilik yurt dışı seyahati sağlanır. Royal Master'dan itibaren yurt dışı seyahatinin yanı sıra kredi kartı limiti ve araç desteği verilir. Crown Master seviyesinde lüks araç avantajı eklenir. Imperial Master seviyesinde ise şoförlü lüks araç, kişisel asistan ve özel ofis desteği sağlanır. 직급이 높아질수록 수당, 해외여행, 혜택의 범위가 커지고 있습니다. 다이아몬드 마스터부터는 매출과 상관없이 좌우 각각 2명의 직급자를 양성해야 합니다. 예를 들어 다이아몬드 마스터가 되려면 좌우 각각 세일즈 마스터 2명을 달성해야 하고, 샤론 로즈 마스터가 되려면 좌우 각각 다이아몬드 마스터 2명을 달성해야만 직급이 완성됩니다. Unvan yükseldikçe prim, yurt dışı seyahati, araç ve ofis desteği gibi avantajların kapsamı da genişler. Diamond Master seviyesinden itibaren satış miktarından bağımsız olarak sol ve sağ kolların her birinde 2 unvan sahibi lider yetiştirilmesi gerekir. Örneğin Diamond Master olabilmek için sol kolda 2, sağ kolda 2 Sales Master yetiştirilmelidir. Sharon Rose Master olabilmek için ise sol ve sağ kolların her birinde 2 Diamond Master yetiştirilmesi gerekir. Ancak bu şartlar tamamlandığında ilgili unvan kazanılır. 첫 직급인 13,000리라에서 최고 직급인 임페리얼 2,800만 리라를 받게 되는 빅 비즈니스입니다. 이처럼 애터미는 혼자만의 성공이 아닌 파트너와 함께 성공을 해야 성공하는 시스템입니다. İlk unvan olan Sales Master seviyesinde yaklaşık 13 bin lira alınırken en yüksek unvan olan Imperial Master seviyesinde yaklaşık 28 bin lira alınabilen büyük bir iş fırsatıdır. Bu nedenle Atomy yalnızca bireysel başarıya değil, partnerlerle birlikte büyüyerek ortak başarıya ulaşmaya dayalı bir sistemdir. 계단을 한 칸씩 올라가듯이 다이아몬드 마스터부터 임페리얼 마스터까지 성장하면 누적 현금 프로모션은 총 4천만 리라입니다. Merdivenleri adım adım çıkmak gibi Diamond Master'dan Imperial Master'a kadar yükseldiğinizde toplam nakit promosyon tutarı 40.123.423 liraya ulaşır. 중요한 점은 혼자 많이 판매하는 것이 아니라 함께 성장하는 리더를 만드는 것입니다. 오늘의 목표는 정상만 바라보는 것이 아니라 먼저 첫 단계인 다이아몬드 마스터에 도전하는 것입니다. Önemli olan tek başına çok fazla satış yapmak değil, birlikte büyüyen liderler yetiştirmektir. Bugünkü hedefimiz yalnızca zirveye bakmak değil, önce ilk basamak olan Diamond Master unvanına ulaşmak için harekete geçmektir. 애터미의, 애터미의 성공으로 가는 교육 시스템입니다. 첫 번째는 애터미 본사 교육입니다. 직접 방문하여 애터미를 보고 듣고 이해하는 첫 단계이고요. 두 번째는 온라인 세미나입니다.
집에서도 편하게 애터미의 기본 내용을 배울 수 있는 교육이 됩니다. 세 번째는 성공 아카데미입니다. 애터미 사업을 더 깊이 배우고 더 큰 비전과 방향을 이해하는 과정입니다. 네 번째는 원데이 세미나입니다. 회사 소개, 제품 소개, 수익 플랜, 성공 방법까지 핵심 내용을 하루 동안 집중적으로 배우는 교육입니다. Bu Atomi'de başarıya giden eğitim sistemidir. İlk aşama Atomi merkez eğitimidir. Atomi'yi doğrudan ziyaret ederek görmek, dinlemek ve anlamak için atılan ilk adımdır. İkinci aşama online seminerdir. Evden rahatça Atomi'nin temel bilgilerini öğrenebileceğiniz bir eğitimdir. Üçüncü aşama Success Academy'dir. Atomi işini daha derinlemesine öğrenmek, daha büyük bir vizyonu ve doğru yönü anlamak için hazırlanmış bir süreçtir. Dördüncü aşama One Day Seminer'dir. Şirket tanıtımı, ürün tanıtımı, kazanç planı ve başarı yöntemleri gibi temel konuların bir gün boyunca yoğun şekilde öğrenildiği eğitimdir. 중요한 것은 성공은 혼자 감으로 하는 것이 아니라 교육 시스템을 따라 배우며 성장하는 것입니다. 애터미는 무작정 하는 사업이 아니라 배우고 이해하고 그대로 실천하는 사업입니다. Önemli olan başarıya tek başına ve tahminlerle ulaşmaya çalışmak değil, eğitim sistemini takip ederek öğrenmek ve gelişmektir. Atomi, plansızca yapılan bir iş değildir. Öğrenmek, anlamak ve öğrendiklerini aynen uygulamak üzerine kurulu bir iştir. 애터미의 최고 직급인 임페리얼은 하루아침에 만들어지는 자리가 아닙니다. 하지만 5년 동안 방향을 잃지 않고 초집중한다면 누구에게나 도전할 수 있는 목표입니다. Atomi'nin en yüksek unvanı olan Imperial Master, bir gecede ulaşılan bir konum değildir. Ancak 5 yıl boyunca yönünüzü kaybetmeden tamamen odaklanırsanız, herkesin cesaretle hedefleyebileceği bir başarıdır. 우리가 원하는 것은 단순히 높은 직급만이 아닙니다. 돈 때문에 선택을 포기하지 않는 경제적 자유, 내가 원하는 사람과 원하는 시간을 보낼 수 있는 시간의 자유가 될 것입니다. İstediğimiz şey, yalnızca yüksek bir unvana ulaşmak değildir. Para yüzünden seçimlerimizden vazgeçmek zorunda kalmadığımız ekonomik özgürlük ve istediğimiz insanlarla istediğimiz zamanı geçirebildiğimiz zaman özgürlüğüdür. 애터미는 그 자유를 혼자 얻는 사업이 아니라 서로 배우고 돕고 함께 성장하며 정상으로 올라가는 사업입니다. 오늘의 작은 행동을 멈추지 마십시오. 우리 모두 임페리얼이 되어 정상에서 만나요. 경청해 주셔서 감사합니다. Atomi, bu özgürlüğü tek başına kazandığımız bir iş değildir. Birbirimizden öğrenerek, birbirimize destek olarak ve birlikte büyüyerek zirveye çıktığımız bir iştir. Bugün attığımız küçük adımları durdurmayalım. Hepimiz Imperial Master olalım ve zirvede yeniden buluşalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Miye Hanım'a güzel sunumundan dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bilgiler verdi ve atomiyi doğru bir şekilde anlattı. Şimdi fotoğraf çekimi yapalım. Herkes en güzel pozunu versin. Foto. Bitti demeden kimse pozunu bozmasın. Ben çekerek. 예, 제가 음, 빌, 이기, 윷, 애터미. One more. Bir tane daha. 빌, 이기, 윷, 애터미. 삐띠. Herkese toplantıya katıldığı, vakit ayırdığı ve güzelce dikkatle dinlediği için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. iyi akşamlar. Teşekkür Teşekkür ederim. İyi İyi akşamlar. akşamlar. İyi akşamlar. Görüşürüz. Görüşürüz. İyi akşamlar.